Kita niyo, mga ka-idol. Nagbungkag hira han atol ngadi han Sitio Dam han manlilisid Javier, Leyte. Amo ini an Sitio Dam. May-ada kasili daw, mga ka-idol. May-ada daw kasili. Adi, adi nakakita na si ka-idol. Adto lumurop. Adto lumurop. Nakakita siya hin kasili. So, mga ka-idol, watch and learn, ha. Oh, kitaa la niyo, mga ka-idol. Kutob ngada sit katima, mga ka-idol. Kitaa niyo. Adto naglurop, nakabusag, amo iton. Adto, amo iton hiya nagtudlo san kuan, san kasili kon hain dapit. So, mga ka-idol, ada, nakita na nira an kasili. Kasili iton. Ada na, nakita na nira. Ada la, ada la. Ada la. O, ada, ada an kasili, mga ka-idol. Adto nga unot, mga ka-idol. An tadi nga hukas. Usa iton nga vlogger, aton suportahan iton hiya. Suportahan naton, mga ka-idol. Ha? Diri ak maaram san ngaran hin niya, mga ka-idol, ko, basta kay niyan, mga ka-idol, aton ni kuanon tiya ngaran. Adto na, mga ka-idol, panawon na dan nira. Okay. Oh. Adi an kuan ito, no? Amo iton, oh, dulapingan, mga ka-idol, dulapingan. Amo inin pinakamarasa an sabaw han ngatanan nga isda, mga ka-idol, dulapingan. Oh, adi an ira dakop, oh, mga ka-idol. Damo. Okay. Ano an imo page, ka-idol? Edwin Abisilia. Edwin Abisilia, vlogger han Barangay Dam. Amo ini hiya. Maupay ngani, mga ka-idol, kay sinmugot niya pag-video sa iya. Signgan ko hiya, okay la mag-video. Okay man kuno ha iya. Okay, okay. Shout out. Anthony Vlog, ka-idol. Oo. May-ada kasili, ka-idol. Puro la kuan, ano? Ano ini? Dulapingan. Okay. Watch and learn la kita, mga ka-idol. Kitaon ta kutob ngada katima kay dako pa ini, ini nga bato, damo pa ini nga ira burungkagon ngadi. Ira pa ini isugad ngadi nga bato. Adto man bato nga damo, ira gintapok na tikang iton didi. Ira ginbalhin ngadi. Ngadi ha daplin ngadi. Okay. Ari na ito, mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, oh. Ka-idol! Amo ito na akon mga friends. Hello, friends! Mga kaway-kaway, amo ito nira, adi may mga asawa, bugto, amo ito nira. So, mga ka-idol, yana kay sa San Pedro, San Pablo, o, adto liwat hin nagtagay hira didto. So, adi liwat didi. Agoy, anak pare. Nagpasikat. Amo ito an tulay tikang ha Barangay Manlilisid to Ojong. Amo ito nga tulay hiya. Ha? An bag-o nga tulay, pinaka-the best. Okay. So, mga ka-idol. So, amo ini hira nan waray man kuno kasili. Waray kasili kuno, tapos an ira dakop mga dulapingan la. Dulapingan. Please support na la, mga kaidol. Damo nga salamat.